Alaikum, un grand merci à tout le monde. Votre Mariam Touré, MBT pour les intimes. On liɓataano lan. Oui, oui, oui. Salam mes amours, je suis avec les enfants. Petit. Tuka. Jannga moƴƴa nani. Voilà. Depuis le matin, je suis chez Néné. Et c'est maintenant que je quitte la maison pour aussi se diriger à l'école coranique avec les enfants. Grand merci à tous les partenaires qui me suivent de près ou de loin. En tout cas, ça fait plaisir. Ɓay, o yii ka jannde. Hey, kono e suka foto. Jiw, Marama Sadio. A janngay moƴƴa? Moƴƴa? Alle. Janngay moƴƴa ka? Jannga nan. Hi? Aron se kal nani? Ah. Allez, mes amours, à tout à l'heure. Messieurs, vous l'avez noté, nous sommes bien arrivés. Alhamdulillah. Yeah. Oh là là, en tout cas, on va aller. Mais, mais. On marque la pause. Ah bon, men ari. C'est bon. Nintingol julɓe Allah ɓen fow, si ɗa e fii Allah, Allah no e fii maaɗa. Haray ustaas en ɓe maaki wondema hannde on ɓe yaltataa kan bodo, kono si Allah muuyi, au fur du temps, ɓay hannde ko fii Allah woti annabiijo ɓe waɗiri, si Allah jaɓi, haray ko ɓe présenté partenaire ɓe ɓen. Kono haray ko kamɓe woni ko woni e janngude, jannude e ngal ɗo duɗal. Haray ɓay men hewtii, ɓe holli wondema haray ɓe humpitike fii koye paykoye, ɓe hino mbotooji amen ɗin ka Facebook. Haray si Allah jaɓi, ɓay Allah itti paykoye ko itti ɓe to addi ɓe hanka quartier maɓɓe ɗo, tawata ko kamɓe waɗi ngal duɗal ɗo. Kamɓe kadi si Allah laɗo subhanahu wa taala on, haray paykoye koye no waawi arde jannga ko fii Allah woti annabiijo, huunde ta paykoye koye yoɓu. Haray musiɓɓe, alhamdulillahi rabbil alamina, miɗen weltanii ɓe moƴƴa, miɗen jarni ɓe, miɗen anndi jaka golle amen ɗen no battinde dokkeli ɗin fow. Si tawi woni kala ko men yaari ko saɗi ko tooli, hay si tawi woni jawdi no haanano itteede, ɓe innay ɓe mari jawdi ndi, men adda paykoye ɓe jannga, moodi miɗen weltii moƴƴa, miɗen salmini on ko fota wona e seeɗa. Inchallahu, nokkuure ko wonɗen ɗo, mi waaway on précisande moƴƴa, si tawi woni haray ɗon hatonjini paykoye arde hunjo Qur'an on, haray inchallah on waaway ɓe addude ɗo, parce que on anndi ɓee ɗo ko fii Allah woti annabiijo woni e kippirde fayɓe. E ɓay ɓe humpitike haray fii koye ɗo paykoye, mi ar tun ɓe ni vraiment, c'est pas la peine yo mi yoɓude, haray tigi tigi on, mi waaway addude paykoye ɓe jannga, haray mi weltike moƴƴa. Madame, madame, haray mi weltanike on nani, mi weltanike moodi mon kadi albarka. Yo Allah yoɓir on no moƴƴiri, acci ɗen han ɓoya juuta, haray mi ɓurti halfinni on paykoye koye nani. Yanni mi torike on, mi jeeji on. Kippanon men ɓe moƴƴa nani. Albarka onon kadi yo Allah yoɓu on no moƴƴiri. Franchement, hari ko addunoo men, ko anndugol ko jelu men yoɓa men inscriva fayɓe ɓen. Kono ɓay ɓe holli wondema kamɓe kadi ɓe okki fii Allah, haray miɗen welti moƴƴa non. Yo Allah yoɓir on no moƴƴiri nani. Awa, barka buy de, barka. O waaway mago subaka? Hiɗa anndi he? Hiɗa anndi ko ɗum woni subaka? Miɗo anndi. Hala kan a juulaani, hala. Aw. Aw. Hara ko non no musiɓɓe on nani ko ɓe maaki ko, feno say ɗo, paykoy koy no waawi arde toppitoo ka jannde, ɓe jannga ɗo. Tuma hewtoyi ko yoɓetee fii mum, après ɓe anndina en. Pour l'instant, haray c'est tranquille, paykoy koy no waawi arde jannga. Ñande kadi yewti ko ɓe hollata en fii yoɓugol wo, après en annda fii mum. Nani? Bien. May.